Илин сурунаал YouTube каналыгар бүгүн ыалдьыттыыр Наталья Ивановна Харлампьева Саха Республикатын народнай поэта, Саха суруйааччыларын союһун салайааччыта. Наталья Ивановна, бүгүн биһиги норуоту, дьону долгутар боппуруостарга кэпсэтиэххэйин. Бастатан мин эйигиттэн ыйытыам этэ, литература саха дьонугар, саха аймахха өрүүтүн үрдүктүк сыаналанар этэ. Билигин эн сыаналыыргынан, эн көрөргүнэн хайдаҕый? Төһө литератураны дьон ааҕарый, төһө суруйааччылары билинэллэрий? Оттон уопсайынан, холобура, саха сирэ республика да быһыытынан, саха норуота норуот да быһыытынан маннык ханна да ойдон олорор буолбатах буоллаҕа дии. Уопсай литературнай процесска, уопсай политическай процесска барытыгар ол тыаллар кинини охсон ааһар буоллахтара дии. Ол иһин биллэн турар, билигин литератураҕа сыһыан, суруйааччыга сыһыан улаханнык уларыйан турар. Мин санаабар, мин көрдөхпүнэ литератураны информация холбуйбут курдук. Тоҕо диэтэххэ, аныгы киһи информацияны эрэ билинэр. Онтон атын этэргэ дылы били Уйбаан Маарыйаны кырбаабыт диэн ол түргэнник тиийэр киниэхэ. Оттон Уйбаан Маарыйаны тоҕо кырбаабытый, Маарыйа тугу гыммытый, Уйбаан ол иннинэ тугу гыммытый диэн суруйар буоллаа дии суруйааччыҥ холобура да. Ол ону кини улаханнык интэриэһиргиэн баҕарбат. Ол оннук ситуация биһиэхэ эрэ буолбатах, бүтүн Россия үрдүнэн бара турар. Бу литература ис тутула хайдах эрэ арыый да сатарыйбыт, онно уларыйбыт курдук. Мин бэйэм оттон суруйааччы буоларым быһыытынан онно бу буола турар процеһы хайдах эрэ бэйэҥ искэр бэрээдэктиэхтээх буоллаҕын дии. Ол онтон толкуйдааммын мин саныыбын. Билигин не классика диэн баар уонна бу коммерческая литература диэн баар. Ну туохтук олус судургутук холобура үллэрэр буоллахха. Ол көстүүлэр биһиэхэ эмиэ бааллар. Инньэ гынан буоллаҕына билигин бу коммерческай литература түргэнник ааҕыллар, түргэнник бэчээттэнэр уонна күннээҕи темалары таарыйар литература инники күөҥҥэ сылдьар курдук. Онно эбии аны биһиги бу саха дьоно ватсапка оҕуннубут дии. Ханнык да атын омук инник улаханнык ватсапка охтубутун мин кырдьыгын эттэххэ билбэппин. Хас сарсыарда аайы холобура эн да тутарыҥ буолуо 5-6 хоһоону да алгыстаах хоһоону бүгүҥҥү күн ханнык күн буоларын быһаарар хоһоону ону ол ити олох туох даҕаны куһаҕана аҕалбат көстүү диэн көрүөххэ сөп биир өттүттэн биир өттүттэн буоллаҕына итинник суруйар дьоннор сорохторо бэйэлэрин суруйааччы курдук сананан киирэн бараллар поэт курдук сананан киирэн барар ото тулалыыр эйгэ кинилэри оннук ылынар оччоҕо буоллаҕына дьэ бу ааҕааччы вкуһа ааҕааччы литератураны сыаналааһына улам-улам намтаан иһэр ол намтааһын барбыта хаста сыл буолла Инньэ гынан, биллэн турар, бу уопсай ааҕааччы ирдэбилин намтаппыт курдук. Ол иһин дьиҥнээх үчүгэй айымньылар суруллубуттарын да иһин хитэ сыаналаммакка хаалаллар. Онно эбии аны биһиги критиктарбыт дьиҥнээх критика биһиэхэ суоҕун кэриэтэ. Эрчимэннинэн бүппүт курдук мин көрдөхпүнэ. Онтон литературоведческай критика буоллаҕына, кини бэйэтин научнай интэриэһин көрүнэр, бастатан туран, эбэтэр буоллаҕына кини сугуба ханнык эрэ биир хайысханы эрэ эккирэтэ сылдьан көрөр аһа. Инньэ гынан буоллаҕына бу ааҕааччыга бүгүҥҥү күҥҥэ туох туһалаах, туох ханнык проблемалары, вопростары туруорар айымньы суруллубутун онно кини кыайан тиийбэккэ хаалар. Холобура, мин өйдөбүлбүнэн бу бүгүҥҥү саха хайда турар бүгүн үлэлиһэллэр суруйааччылар ортолоругар холобура Елена Слепцова Куорсуннаах Аан талҕа диэн романа. Бу Аан талҕа роман биһиэхэ, саха дьонугар олус улахан суолталаах роман. Кини кинини ырытыы, кинини норуокка тиэрдии, илдьиритии наада этэ. Ол критиктар, литературоведтар өттүлэриттэн ол кыаллыбат. Ким аахпыт ол өйдүүр биллэн турар. Инньэ гынан итинник курдук улахан айымньылар ити сыаналаммакка хаалаллара баар. Ол гынан баран этэргэ дылы норуот баарын тухары ааҕааччы баар буоллаҕа дии. Инньэ гынан дьиҥнээх литератураны даҕаны өйдөөн ааҕар дьоннор бааллар, олох суохтар диэн этэр кыах суох. Онтон литература хайдах сабыдыаллыырый бүгүҥҥү күҥҥэ диэн этэр буоллахха, дьэ иннэ биһиги кыайтарабыт. Тоҕо диэтэххэ биһи суруйбуппут кинигэ буолан тахсара ыралаах олоҥхо. Онтон күннээҕи быстах хороҕор киһи ис айылҕатын айгыратар сэһэн, кэпсээн, информация ол, ол бара турар. Ону эн хайдах да тохтотор кыаҕыҥ суох, онно литератураны солбуйаары тиийэр. Инньэ гынан билигин литература олус ыарахан ситуацияҕа сылдьар диэн мин бэйэм сыаналыыбын. Онтон суруйааччылар буоллаҕына, онтон сылтаан эмиэ статустара мөлтөөн турар. Ити билигин холобура Баһылай Харысхал кинигэтэ таҕыста дии ааспыт кэм аартыктарынан диэн. Бу эмиэ Баһылай Горович чахчы олоҕун уурбут кинигэтэ буолла дьиҥинэн ылан көрдөххө. Хайдахтаах курдук архыыптары хасыһан, хайдахтаах курдук айаннары айаннаан бу саха саарыннарын, саха былыргы дьоннорун олохторун тириэрдэн суруйбут кинигэтэ. Ону билигин аахтыбыт дуу, аахпатыбыт дуу, ырыттыбыт дуу, ырыппатыбыт дуу диэх курдук инник санаалар үөскүүллэр. Инньэ гынан мин санаабар күн бүгүн биһиги суруйааччылар бэйэбит биир өттүттэн арыый күүскэ ити вопроска үлэлэһиэхтээхпит ааҕааччыны кытта уонна телевидение, радио итиннэ биһиэхэ дьиҥинэн улахан көмө буолуон наада этэ. Онно то бэйэбит көрсүһүүлэрбит. Ол биһитини ким даҕаны этэргэ дылы сиэтэн илдьэн ааҕааччыбытын кытта көрсүһүннэрбэт буоллаҕа дии. Биһи бэйэбит баҕа санаабытынан, бэйэбит кыахпытынан итиннэ дьаһаныах тустаахпыт дии саныыбын. Онтон ааҕааччы уонна литература икки-арда улам-улам атан иһэр. Аны ол коммерческая литература ол соҕотох хоруҥҥа эрэ автордар буолбатахтар ол детективтэр ду фэнтезилэр ду ол чэ Глуховскай да буоллун Быков да буоллун ити дьоннор онон эрэ баһарыллыбат. Биһиэхэ бэйэбит дьоннорбут үүнэн тахсан иһэллэринэ итинниги батыһар дьоннор. Ол олор бойбурдарын көтөхтөрүнэ өссө уустук буолуо дии саныыбын. Классическай литература иһин биир мин тугун сүтэрбэт суолтатын сүтэриэ да суоҕа. Оттон кырдьык анаттан биир өттүнэн ааспыт сыл түмүгүнэн биһи республикабыт саамай ааҕар регион диэн аатылла. Ол өттүттэн ылан көрдөххө, Ылата биһи дьоммут ааҕаллар. Уонна бичиктэр этээччилэр диэһин атыылаһаллар диэн. Только оттон биллэн турар итэйин хаамыһапка таҕын коммерческай детективнай литератураны ордук ордороллор быһылаах. Вот Наталья Ивановна, эн сахалыы кинигэлэр бутун Суруйааччы быһыытынан бу айар үлэҕэр элбэх кинигэни таһаардым. Холобура, мин бу иннибэр үс кинигэ сытар. Мин аалым, балаҕаным, ыһыах кэннэ, түүрүк омук үлтүркэйэбин. Бу кинигэлэр ааттартан көрдөхпүнэ, эн сахаҕа ордук бу биһи олохпутун анаарар бу хоһооннор дии саныыбын уонна эн поэзиян философияҕа чугас, эн духовнай өйгө-санааҕа бу эн хоһооннорун олус миһанаабар наадалаахтар норуокка, дьоҥҥо-сэргэҕэ. Дьэ, ити бу бүгүн биһиги кэпсэтэр саалабыт художественнай музей кэннибитигэр Романов аатырбыт хартыыната турар. Бу эн хайдах ханыыгыный биһиги сахалар төрдүбүтүн-ууспутун, историябытын эн болус эмиэ бэйэтэ суолталаах Түүр комук үлтүркэйэбин диэн кинигэҥ нууччалыы эмиэ тылбаастанан тахсыбыта. Ити тускун туһунан санааҕын эппэккин ээ. Оттон туох диэххэ сөбүй? Мин бэйэбин бэйэм сыаналыырым биллэн турар уустук. Ханнык миэстэни саха поэзиятыгар ыларым буолуой диэн то саныахпын да син буолуо холобура мин эһиилһэттэ уон ааспын туолабын оннук ыйытык мин иннибэр туруон син буоллаҕа дии. Ол гынан баран буоллаҕына мин туох дии саныыбын хороҕор миигин этээччиктэр бу Харлампьева наар таптал туһунан суруйар идэлээх диэччиктэр. Ол буоллаҕына мин поэзиябын ситэ аахпатах, билбэтэх дьоннор инньэ дииллэр дии саныыбын. Уонна таптал туһунан суруйууттан мин олох да сааппаппын да, кыбыстыбаппын даҕаны. Тоҕо диэтэххэ, тапталтан саҕаланар поэзия. Уонна таптал туһунан сатаан суруйар поэт эрэ дьиҥнээх поэт буолар. Инньэ гынан ол тематтан мин аккаастаммаппын уонна суруйбутум. Билигин биллэн турар ол туһунан баҕар аҕыйах буолуо. Онтон норуот историятын, норуот итэҕэлин, норуот духовнай маннык тирэҕин туһунан санаалар хас биирдии поэт төбөтүгэр баар буоллахтара дии. Ити Семен Даниловы да ылан көр. Ол хаҕана ким даҕаны этэргэ дылы саха диэн тылы куттаныа да оттон дэлэйдик туттубат кэмнэригэр кини хоһооннордоох дии заголовогар таһаарар. Саха үҥкүүтэ, саха быһаҕа, саха хараҕа, саха эмээхситтэрэ, саха дьахталлара уонна ол иннинэ улаханнык ким да поэзиятыгар киллэрэ илик Хатан Тимиэрийэ, Айыыһы, Тиэйэхсит, Байанай бука бары бааллар. Ол иһин даҕаны кини бу бүтүн Советскай Союз үрдүнэн национальнай поэттар улаханнык ааттанар национальнай поэттары кытта тэҥҥэ аата ааттанар дии. Ол иһин буоллаҕына биһиги бүгүҥҥү поэзиябыт мин санаабар бастатан туран бу норуотун инникитин туһунан норуотун уруккутун туһунан кини тирэхтээх буоларын туһугар ол онно үлэлиэхтээх онно ол туһунан суруйуохтаах дии саныыбын. Аны ол гынан баран дьэ поэтка холобура сыл сурук туруорар наһаа уустук ээ. Кини бэйэтэ сүрэҕинэн быарынан ыалдьан онно онон өр сылларга толкуйдаан ыанньыйан хоруйдаан хоруйар, онтон хоруйбатаҕына хоруйбакка оннук хаалан хаалар буоллаҕа дии. Уонна ханнык эн үрдэллэргэ тахсаҕын, ханнык толкуйу толкуйдуурун ол эн тус бэйэҕиттэн тутулуктаах. Поэт таһыма, поэт темата диэн баар быһыылаах, ол ону хас биирдии киһи бэйэтэ быһаарар буоллаҕа дии. Уонна ити холобура Историческай темаҕа суруйуу да, историческай темаҕа суруйуу мифтары эбэтэр хайа легендалары аныгылыы көрүү баар. Ол ол буоллаҕына биһиги поэзиябытыгар, саха поэзиятыгар оттон Өксөкүлээхтэн даҕаны аҕаланнаҕа дии. Ол ойуун түүлүттэн ол оннук баар, онтон буоллаҕына Билигин, билигин буоллаҕына киһи барыта бу чугастааҕы историяны эбэтэр буоллаҕына чэ олох түҥ былыргыны суруйуон баҕарар. Ол ону сорохтор үксүгэр өйдөөбөттөр. Бу тоҕо биһи наар ону тура-тура хасыһабытый диэн. Онтон дьиҥинэн ылар буоллахха хайа баҕарар история ол эн буолаары турар харсыҥҥыҥ буолуон эмиэ сөп. Онон поэт бэйэтэ булан ылар тематын, поэт бэйэтин эйгэтин бэйэтэ маннык чочуйан, холбоон, симээн, сыбаан оҥорор курдук. Инньэ гынан ол онно мин чахчы бу маннык буолуо, итинник буолуо, ити теманы кыайабын диэн этэр кыах суох курдук. Мин биири этиэхпин баҕарабын, уопсайынан бу поэт быһыытынан үлэлии иһиллэр киһи ити араас омук дойдуларыгар да сылдьабын, араас биир идэлээхтэрбин көрсөбүн уонна биһиги литературабыт младописьменнай литература бу биир үйэттэн ордук эрэ суругунан сайдан кэллэ диирбиттэн кэнники кэмҥэ мин кыбыстар буоллум. Тоҕо диэтэххэ, кырдьыгын кырдьык аһа, кырдьыгын кырдьык ол байанай алгыһыттан хаҕаламмыппыт биллэр. Ол гынан баран, бу биһиги норуоппут олоҥхо курдук улуу айымньылаах буоллаҕына, олоҥхо курдук туох баар философияны аан дойдуну бүтүннүүтүн анаарар айымньылаах буоллаҕына, кини ама айар күүһэ, айар өйө-санаата ол сүүс эрэ сыл аҕаламмыт үһү дуо диэхпин баҕарабын. Уонна саха поэзиятын бу олох былыргы түүрдэр поэзияларын күл-тэгин таастарыттан саҕалаан, онтон туох үгэстэр, традициялар биһиги поэзиябытыгар киирбиттэрин чинчийэр эдэр учуонайдар наадалар дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, биһиги онтон саҕаланабыт, онтон биһиги духовнай баайбыт, өйбүт, олоҕу көрүүбүт онтон саҕаланар. Ол хоругунан хайдан кэлбит литератураны кыратык да намтаппакка туран эрэн биһи дьиҥнээх төрдүбүтүн ууспутун ити өттүттэн көрүөх тустаахпыт дии саныыбын. Оннуттан мин туох аныгы информация үйэтигэр ону ханаан ситэрэр түргэн, ону мин көрүтэлээтим. Башкирдар улаханнык дьарыктаммыт эбиттэр. Бу башкир поэзиятыгар былыргы тюркскай поэзия сабыдыала уонна туга үгэстэрэ диэбит курдук. Ону көрдөхпүнэ оттон биһиэнэ да онтон тохто улахан уратыта суох курдук биһиэнэ өссө сүдү, өссө улахан курдук тоҕо диэтэххэ олоҥхонон киирэр буоллаҕа дии. Инньэ гынан итиннэ итиннэ үлэлэһэр наада буолла дии саныыбын тоҕо диэтэххэ ити эмиэ хоруйааччылары, поэттары эрэ буолбакка норуоту тирэхтээх оҥорор санаа үлэ. Ол ону мин санаабар хайдах эрэ биһиги ити туһунан кэпсэтиэх, ити туһунан ырытыһыах тустаахпыт дуу дии саныыбын. То поэт ол былыргы түүрдэттэн үгэстэриттэн дуу, билиҥҥи санаатынан дуу хоруйбутун курдук хоруйа сылдьыа. Саха поэзията иһин биир сайдан иһиэ бары ол гынан баран биһиги этэргэ дылы силиспитин мутукпутун дириҥник билиэх тустаахпыт. Тоҕо диэтэххэ, ол биһиэхэ буолбатах, биһи кэннибититтэн иһэр көлүөнэлэргэ наада буолуо ити. Санааттан биллэн турар тугу эрэ баҕар оҥоруом дуу диэммин толкуйдуубун. Күл-тэгин оттон ол руническай суругу тылбаастаан таһаарбыттара элбэх нууччалыыта да баар, Антонов оҕонньор сахалыы оҥорбута да баар, биһи улахан тюркологпыт. Онно олох ис-иһигэр киирдэххэ, олох дьиҥнээх поэтическай айымньы курдук холобура кулут кулуттаах, чаҕар чаҕардаах буоларын туһугар түүн утуйбатым, күнүс олорботум диэн бу поэзия буоллаҕа дии холобура. Онон буоллаҕына ити өттүттэн биһиги тугу эрэ толкуйдаатахпытына табыллар дии саныыбын. Оттон мин бэйэм поэт быһыытынан эмиэ бу поэзияны толкуйдаан саха поэзиятын сайдар суолларын толкуйдаан көрдөхпүнэ буоллаҕына биһиги хайдах эрэ икки салаанан төрүкү даҕаны икки салаанан хайдан сайдыбыт курдук эбиппит сахаҕа урут ырыаны хоһоонтон араарбат этэ. Ырыа хоһоон диэн ааттанара. Ол ол норуот традицията, ол норуот үгэһэ. Инньэ гынан буоллаҕына биһиги уопсайынан ырыаһыт омукпут дьиҥинэн ыллахха. Ол ырыа буоллаҕына маннык созвучиеттан, дорҕоонтон тахсар. Инньэ гынан ол холобура ити биэһини сылларга ордук биллибит эбит. Семен Петрович даҕаны ырыаларын ылан көр, ол хаҥнаҕа Леонид Попов ырыаларын көр, туох да сүрдээх элбэх ырыалар бааллар. Олор буоллаҕына ис хоһооно суох буолбатахтар, бары ис хоһоонноохтор, бары киһи сүрэҕин-быарын ханан эрэ кэлэн таарыйар хоһооннор. Ол гынан баран бу дорҕоон үтүөтүк холбоспутунан сайдыбыт поэзия курдук буолан тахсар. Онтон ол Семен Даниловын Москваттан үөрэхтэн төннөн кэлэн баран олох атын хабааннаах хоһооннору суруйан киирэн барар, философскай хоһооннору. Ото ити «Мой русский язык» диэн хоһоонун да ылан көрө, барын иннинэ суруйбут хоһооно. Онтон атын хоһоонноро мин саха диэн тылы суруйдум кырылас кумахха муора долгуна кэлэн салаан ааста диэн ити ырыа буолбатах ити философия ити олоҕу көрүү буоллаҕа дии да ити икки салаа поэзия күн бүгүн да оннук сайдан бара турар холобура олох кими даҕаны хоргутар да тохтуур түһэрэр да санаата суох эттэхпинэ холобура бу кимиҥ Петр Тобуруковын ырыаларын ылан көр Бу дорҕоон поэзията норуот олох ис сүрэҕиттэн таптаан ыллыыр ырыалара сүүһүнэн ырыа. Ол ырыалар норуот баарын тухары тыыннаах буолуохтара. Ону кытта тэҥҥэ бу Иван Гоголев, Моисей Ефимов поэзията эмиэ ырыалардаахтар, кинилэр даҕаны, как говорится, туох дань биэрдэхтэрэ дии үгэс, үгэс буолбут хоһооннорго. Уонна философскай поэзия. Инньэ гынан Ити икки салаа күн бүгүн даҕаны сайдан баран иһэр уонна кинилэр бэйэ-бэйэлэригэр мэһэйдэспэттэр. Ону баҕар үлэлии сылдьар поэт мин бу онно үлэлии бу хайысхаҕа үлэлиибин, кини атын хайысхаҕа үлэлиир диэн санаабата да буолуо. Айылҕата, сүрэҕэ-быара, дьоҕура, талаана хайдах салайарынан ол диэки баран кини суруйар буоллаҕа дии. Инньэ гынан иннэ ити икки атын-атын таһым буолбатах икки атын-атын хайысхалаах саха поэзиятын көстүүтүн тэҥниир да наадата суох. Кинилэр иккиэн наадалар, икки кынат курдук. Онон ити итиннэ Холобура, биһиги литературоведтарбыт эмиэ мин көрдөхпүнэ ити икки ардын хороҕор букатын араарбат курдуктар. Оттон ол WhatsApp поэзиятыгар үлэлиир дьон туһунан мин этэ да барбаппын. Ол ол туһа туспа буоллаҕа дии. Уонна туох биир көстүү баар, ол миигин эрэ буолбатах, үгүс суруйааччыны долгутар буолуохтаах. Туох тылбаас. Бу суруйааччы бэйэтин бэйэтэ бэйэтин хоһооннорун тылбаастатыыта буолбатах. Билигин олох этэргэ дылы букваны билэр, кыратык эмэ ааҕар киһи кими баҕарар ылар да тылбаастыыр күнэ үүннэ. Онно мин туора көҥүл наада дии санаабаппын. Өйө-санаата онно сытар буоллаҕына, баһаалыста тылбаастаатын. Ол гынан баран, холобура, литература саамай үрдүк чыпчаалларын Шекспиры дуу, биитэр Анна Ахматованы дуу эмискэ ким эрэ ааһан иһэн тылбаастаатаҕына биллэн турар бу үйэм тухары поэзияҕа, үйэм тухары литератураҕа үлэлээбит киһи холобура мин хайдах эрэ сонньуйабын даҕаны, хомойобун даҕаны. Тоҕо диэтэххэ ити били сибитэй ааттар диэбиккэ били сибитэй ааттар буоллаҕа дии. Уонна манан киһи орто баайыылаах киһи ситэн-хотон, өйдөөн тылбаастаабат дьонноро. Эн тылбааһы оҥорор буоллаххына, бу тылбаастыыр айымньыгын саха норуотун саха норуотун поэзиятын чыпчаалын курдук оҥорон биэриэхтээххин. Оттон көннөрү маннык таах на поверхности сытары тылбаастыыр буоллаххына, конечно, тылбаастахха. Тылбаасчыт киэҥ, дириҥ билиилээх Да, тылбаасчыт хайдаҕа, тылбаасчыт кимэ-туга кини тылбааһыттан көстөн тахсар. Ити бүгүҥҥү күҥҥэ баар дьыала, итини буолла ол бобор да хаайар да кыах суох. Оттон этэргэ дылы сайдан истэҕин аайы ким хайдаҕа, хайа диэки хайыһара көстөн иһиэ буоллаҕа дии. Оттон биһиги классиктарбыт бары нуучча литературатын холобуругар үөрэнэн, онтон тылбаастаан хоруйбуттара биллэр. Оннооҕор ити Ойуунскай биир бу туомун кыһыл тастаах икки туомнаах кинигэтэ баар ээ. Онно биир туомун ылан көрбүтүм. Биир сиргэ бу туох уонча омук поэтын тылбааһа баар. Ону бүгүн хаҕалаан эрэр поэттан Шандор Фитифи кимий диэн ыйыттахха эппиэттиирэ хаарбах. Ойуунскай тылбааһа баар сахалыы. Онон биллэн турар итиннэ туох эрэ ирдэбиллэр, туох эрэ баҕар ырытыылар наада буолуохтара дуу дии саныыбын. Онтон поэзия сыала тугуй холобура? Поэзия сыала кини бу омук киһитэ, саха киһитэ бэйэтин ытыгылыырын, бэйэтин үрдүктүк сананарын, бэйэтин улахан омук сорҕотун быһыытынан ылынарын туһугар, кыахтаахтык сананарын туһугар ол онно үлэлиэхтээх поэзия. Быстан эстэн ойдон олоробут диэн буолбатах. Уонна биһиги инникибит хайдаҕый диэн толкуйдуурга үөрэтиэхтээх. Онон били этэргэ дылы сверхзадача диэбиккэ дылы оннук үрдүк холобура бэйэҥ иннигэр соруктары туруорар буоллаххына, оччоҕуна чахчы улахан поэт буолар кыахтааххын дии саныыбын мин. Оннуттан. Мин урут аан бастаан аан бастаан бастакы хоһооннорум бэчээттэнэллэрин аҕана кимиэхэ эрэ көрдөрүөхпүн уонна онно сыанабыл ылыахпын наһаа баҕарар этим. Онно саныыр этим. Бу дьэммин көрдөрүөм, ону биир эмэ таптыыр улахан поэтым көрүө уонна чахчы талааннаах эбиккин, салгыы суруйар кыахтаах эбиккин диэ, эбэтэр олох эн тугу да сатаан суруйбат эбиккин, суруйума диэ, оччо мин суруйуом уоҕа дии саныыр этим. Ол оҕотук санаабыт, тоҕо диэтэххэ мин бу бүгүн уопсай уопсайа барытын аахтахха арааһа төрдүнчэ кинигэ баар быһыылаах уонна народнай поэт ааттаахпын ол гынан баран хассын өссө биир үчүгэй хоһоону суруйуом диэн эрэлим суох. Тоҕо диэтэххэ, хоһоон суруйар дьоҕур, хоһоон суруйар талаан баҕар баран хаалыан сөп. Хассын дуу, өйүн дуу, инньэ ити Софрон Петрович биир наһаа үчүгэй кып-кыра кэпсээннээҕэ. Бу тахсыах ааттаах улахан поэт буолар киһибит биир куһаҕан дьыалаҕа кыттыста. Ол дьыалаҕа кыттыспытын кэннэ хайдах эрэ биллибэтинэн кини айар дьоҕура, кини айар талаана, чаҕылхай айар талаана симэлийэн сүтэн хаалла диэн. Ол курдук буолуон сөп. Инньэ гынан, биллэн турар, дьоҕурдаах, талааннаах, суруйар баҕалаах, тахсан эрэр поэт бэйэтин дьоҕурун эмиэ харыстыахтаах. Уонна поэт диэн үрдүк ааты ханан да түһэрбэт туһугар сылдьыахтаах. Киһи да быһыытынан, поэт да быһыытынан бары өттүттэн. Наталья олус диэн ханаар кэскиллээх ханаалара эттин уонна биһиги бүгүн истэр дьоммутугар туһалаах, наадалаах ыйытыыларга бэйэҥ бу санааҕын эппитин ханаар кэскиллээх. Уонна өссө мин биир маннык вопростан эмиэ дьону долгутар. Тыл, сахабыт тыла кэскилэ, туруга Ону эн хайдах сыаналыаҥ этэй? Онно баһаалыста эмиэ бэйэҥ санааҕын үллэстиҥ эрэ. Оттон саха тыла ЮНЕСКО испииһэгэр эстиэн сөптөөх тыл диэн испииһэгэр 25 тыл баар быһыылаах. Ол онно киирэ сылдьар. Ону аахтахха биллэн турар киһи хомойор диэххэ сөп. Ол гынан баран, холобура, бүгүҥҥү туругунан ылан көрөр эбит буоллахха, оннук үлүгэр улаханнык эстэн-быстан эрэр курдук буолбатах тылбыт. Ол эрээри куттал баар. Мин санаабар, манна биһиги хайда эрэ күспүтүн түмпэккэ үлэлиир курдукпут. Оскуола бэйэтэ бэйэтигэр, детсадтар бэйэлэрэ бэйэлэригэр, бу холобура биһиги баһылыкпытыгар улахан эмиэ департамент үлэлиир, тыл, тыл туһугар үлэлэһэр департамент, национальнай кинигэ издательстволаахпыт, сурунааллардаахпыт, литературнай хаһыаттарбыт тахсаллар, национальнай телевидение баар. Барыта орун-оннугар курдук гынан баран туох эрэ ситэ тиийбэт баар. Ол туох эрэ ситэ тиийбэти мин холобура бэйэм көрдөхпүнэ, биһиги тылбыт сүтэр, мөлтүүр уһукка киирбитин хас биирдии киһи тус бэйэтигэр сыһыары туппат. Ханна эрэ атын сиргэ бу тыл дьылҕата баһаарылларын курдук толкуйдуур. Оннук буолбатах. Хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ, хас биирдии ыалга бу биһиги тылбыт дьылҕата быһаарыллар. Ол ону ситэри өйдүү иликпитинэ биллэн турар биһиги ыарахаттары көрсө туруохпут дии саныыбын. Уонна мин көрдөхпүнэ Ити билигин сахалыы детсадтар диэн бааллар, олор буоллаҕына били бас аан бастаан тэриллэллэригэр, аан бастаан тыл көтөҕүллэригэр өрө көтөҕүллүүлээх бэйэлэрэ туспа программалаах, кыахтаах туох эрэ талан ылыылаах эҥин үлэлээбит эбит буоллахтарына, билигин ханна эрэ формальнай соҕустук үлэлииллэр диэн көрөбүн холобура мин. Итинник тугу хас биирдии хайысха аайы булуохха сөп. Оттон биһиги суруйааччылар эмиэ соҕотох тылынан тыыннаах сылдьар дьон буоллахпыт дии. Тыл суох буоллаҕына биһиги кимиэхэ наада буолуохпутуй? Инньэ гынан биллэн турар тыл дьылҕата биһитини олус долгутар уонна иннэ биһи эмиэ ситэ үлэлээбэппит дуу диэн толкуй хороҕор киирэр. Тоҕо диэтэххэ, Телевидениеҕа, радиоҕа биһи олус элбэхтик тахсыбаппыт, бэйэбит тылбытын өспүтүн тиэрдибэппит. Үп-харчы өттүнэн эмиэ кыаһыланаммыт тыа иһигэр даҕаны ааҕааччыларбытыгар тиийэрбит аҕыйах. Ол эмиэ барыта бу саха тыла сымсатыйарыгар буортулаах уопсайынан көмөлөһөр сымсатыйарыгар диэн этиэххэ наада. Онон оттон саха тыла оҕо буоллар тоһуруйааччы да суох буолуо этэ буоллаҕа дии. Мин тус бэйэм маҕаҥҥа үөскээбитим онно олох дьиэбиттэн тахсыахпыттан нууччалыы хаҥарарга күһэллэр этим буоллаҕа да тэххэ били этэргэ дылы эргимтэм улахан аҥара нуучча оҕолоро олору кытта кэпсэтэр бииргэ оонньуур эрэ буоллаххына киһи буолар буоллаҕын дии. Ол иһин дьэ били дьиҥнээх билингвизм диэбиккэ дылы оҕо эрдэхпиттэн икки тылынан тэҥҥэ хаҥара үөрэммит киһибин. Ол гынан баран дьиэ кэргэммэр барыта сахалыы этэ. Уонна манна куоракка Дьокуускай куорат 20 нүөмэрдээх оскуолатыгар үөрэнэрбэр били саамай саха тылын кыпчырыйыы кэмигэр 60 сылларга нэдиэлэҕэ биир эрэ уруок баар этэ саха тыла уонна английскай нэдиэлэтигэр саха литературата онно бүттэ. Оскуола миэхэ саха тылын чааһыгар, саха литературатын чааһыгар олус аҕыйаҕы биэрбитэ диэн этиэхпин баҕарабын. Дьиэ кэргэн. Дьиэ кэргэн, дьиэ кэргэҥҥэ баар эйгэ ол эрэ холобура сахалыы санааны, сахалыы өйү, саха тылын тыыннаах хаалларбыта миэхэ. Мин өссө бастакы хоһооннорбун нууччалыы суруйан көрөр этим. Онтон бэйэм эйгэм, бэйэм төрдүм-ууһум, хааным тардан бу бэйэм тылым эйгэтэ тардан ылбыта. Ону хас биирдии оҕо бүгүн ити проблема иннигэр турар. Ол саха тылын кыпчырыы оскуолаҕа суоҕун үрдүнэн телевизоры аас, мультиктар, телефону аас, барыта нууччалыы тылынан мультиктар кинилэр ол мультиктар тылларынан саҥара үөрэнэллэр кыра оҕолор. Инньэ гынан итиннэ ити сахалыы оҕо анаммыт киинэлэри кинилэри оҥоро сатыыбыт да ити олох аҕыйах. Итиннэ сыала индустрия үлэлиэхтээх. Оччоҕуна эрэ биһиги ити эйгэни толорор кыахтаахпыт. Ити проблема государственнай таһымнаах проблема, ини олус судургутук киһи баһарар кыаҕа суох. Мин бу Татарстаҥҥа баран кэллибит Кинилэр курдук тылларын туһугар айдаарар, кинилэр курдук тылларын туһугар туруорсар омук суох курдук. Онтон ис иһигэр проблемаларыгар киирдэххэ буоллаҕына, кинилэр четүөрдүнчэ бырыһыаннара татаардар, татаарды билбэт татаардар бааллар эбит. Ол дьоннор буолла оҕолорун татаардыы үөрэтиэхтэрин баҕарбаттар. Ол иһин тура-тура ол проблема баар буолан ити наһаа сытыытык кинилэргэ турар эбит. Инньэ гынан буоллаҕына, биһиги сотору эмиэ оннук проблеманы көрсүөхпүтүн сөп дуу диэн санаа элэс гынан ааспыта. Тоҕо диэтэххэ, то бааллар дии билигин хайы-үйэ. Мин оҕобун тоҕо хахал эрэ үөрэтиэхтээхпиний кини дьону кытта тэҥҥэ аһыллар гына нучалыы билиэхтээх диэн. Ону оҕо үс да тылынан хаҥарар кыахтаах. Инньэ гынан оҕону олох кыра эрдэҕиттэн икки тылынан хаатар саҥарар гына үөрэтэр наада. Оччоҕо бэйэтин тылын хаһан да сүтэриэ суоҕа дии саныыбын. Онон тус бэйэбин да холобурдуохпун син мин холобура үспүттэн түөрпүттэн нууччалыы хаҥарбыт киһи бэйэм тылбын сүтэрбэккэ иһэллэр буоллаҕым дии. Иккиэннэрин бэйэм тылбын ордук билэбин дии саныыбын нуучча тылынааҕар, ол гынан баран нууччалыы быһаарсар кыахтаахпын. Онон ити Аны ити тыл проблемата буоллаҕына, сөпкө ол татаардар хороҕор ол татаарды билбэт татаардар туруорсаллар эбит. Кини икки кынаттанар диэн. Ордук кыахтанар бу кини туохтун нууччалыы уонна английскайдыы биллэҕинэ диэн. Татаарды кини манна бу бэйэтин эйгэтигэр эрэ кэпсэтэр кыахтаах диэн тураллар эбит. Ону Биллэн турар, оннугун оннук. Отто биһиэхэ буоллаҕына нууччалыы уонна сахалыы тэҥҥэ билэр буоллаххына эн икки кынаттанар буоллаҕын дии. Уонна өйүҥ-санааҥ хайдыыта, көрүүҥ барыта холобура эн икки тылы үчүгэйдик билэр буоллаххына, эйиэхэ суол барыта аһыллан кэлиэн сөп. Инньэ гынан ити өттүттэн эмиэ оҕо сайдыытын туһунан толкуйдуохха наада. Уопсайынан бу поэзияҕа, литератураҕа сыһыаран этэр буоллахха, поэт онно суруйааччы бэйэтин эрэ этническэй эргимтэтигэр сылдьар буоллаҕына, кини улаханы ситиһэр кыаҕа суох. Кини олох атын тылларга тылбаастаныахтаах, атын омуктарга тахсыахтаах, кинилэр литератураларын билиэхтээх, тэҥҥэ кинилэри кытта хаамсыахтаах. Оччоҕуна кини улахан суруйааччы суотугар киириэн сөп. Оттон бэйэ эрэ эйгэтигэр бүгэн сытар буоллахха, биллэн турар, ол эйигин хааччахтыыр уонна били Евтушенко киһиргэнэ таарыйа эппитэ баар дии кто живет в деревне, тот деревенский поэт, кто живет в городе, тот городской поэт, кто живет в Москве, тот российский поэт диэбит курдук. Инньэ гынан ити эмиэ суруйааччы бэйэтин сайдыытыгар учуоттанар проблемата дии саныыбын. Сөп, Наталья Ивановна, эн хоһоонноргуттан, баһаалыста, хаҥа хоһоонноргуттан Бу саҥа хоһооннорум Далбар Хотун сурунаалга тахсан тураллар. Мантан биир хоһоону ааҕыахпын баҕарабын. Биллэн турар, бу улахан подборкаттан биир хоһоон «Саха оноҕоһо» диэн. Ханна көтөр саха оноҕоһо, хайдах салаллар саха олоҕо, чуумпу алаастан, чараҥтан, байанайдаах хара тыаттан, ыһыах мааны түһүлгэтиттэн, олоҥхо үрдүк куйаарыттан ханна көтөр саха оноҕоһо, хайдах салаллар саха олоҕо, сайдыы дохсун аартыгар, дьонтон хаалбат санаатыгар, аата суох сүппэт баҕатыгар, сомоҕолоһуу туолбат ыратыгар Ханна көтөр саха оноҕоһо, хайдах салаллар саха олоҕо, өбүгэм тардыбыт оноҕоһо нөҥүөлүө дуо үйэлэри, иччилээх былыргы алгыһа түстүө дуо кэлэр кэскили, ханна көтөр саха оноҕоһо. Чэ, итинник санаа мин санаабар бүгүҥҥү бу орто дойдуга олорор саха киһитин син биир кууһан ааһар буолуохтаах. Мин омугум үйэлэргэ тыыннаах буолар дуу, мин омугум инникитин хайдах сайдый, биитэр атын улахан омуктар быыстарыгар киирэн сүтэн симэлийэн хаалыа дуу диэн санаа син биир киһиэхэ охсуллан ааһар. Онон саха оноҕоһо кэскиллээхтик көттүн, алгыстаах буоллун. Махтал Наталья Ивановна кэскиллээх, алгыстаах тылларыҥ иһин уонна эмиэ биллэн турар ситиһиилэри айар үлэҕэр уонна тэрийэр суруйааччылар союзтарын салайар үлэҕэр биллэн турар. Махтал.